Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mbak Rozalina Deswari, saya dari kelas 6D. Di sini saya akan menerjemahkan video tentang kisah kaum Samud. عاش نبي كريم وهو صالح عليه السلام. أرسله الله سبحانه وتعالى إلى قبيلة يقال لها ثمود، وهي قبيلة عربية. وأين كانت تسكن هذه القبيلة؟ هذه القبيلة كانت تسكن الحجر ما بين الحجاز وتبوك. كان قوم ثمود من عبدة الأصنام. Pada zaman dahulu, hiduplah seorang nabi yang mulia. Beliau adalah Nabi Soleh alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala telah mengutusnya kepada suatu kabilah yang disebut Samud, yang merupakan kabilah dari Arab. Dan di mana kabilah itu tinggal? Kabilah ini tinggal secara berpindah-pindah, yakni antara Hijaz dan Tabuk. Kaum Samud adalah salah satu kaum yang menyembah berhala. ولا يؤمنون بالله سبحانه وتعالى وكانوا في ضلال كبير. في ذات يوم اجتمع صالح عليه السلام مع قومه ودار بينهم الحوار التالي. قال صالح عليه السلام: يا قوم. Mereka tidak beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sungguh mereka itu berada dalam kesesatan yang besar. Pada suatu hari, Nabi Soleh alaihi salam berkumpul bersama kaumnya. Mereka nampaknya sedang bercakap-cakap. Nabi Soleh alaihi salam berkata kepada kaumnya, "Wahai kaum, اعبدوا الله وحده واتركوا عبادة الأصنام." يا صالح، لقد كنت ذا عقل ونباهة قبل أن تدعونا لهذا. أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا؟ أنترك عبادة آبائنا وأجدادنا ونعبد إلهك؟ إننا في شك لما تدعوننا إليه. فأجابهم صالح عليه السلام: sembahlah Allah semata, tinggalkan dan hancurkanlah berhala-berhala itu. Kemudian salah satu kaum berkata kepada Nabi Soleh alaihi salam, "Wahai Soleh, sungguh kami telah diperingatkan tentang hal ini sebelum engkau mengajak kami. Apakah engkau melarang kami menyembah apa yang ayah kami sembah dulu? Apakah kami harus meninggalkan apa yang ayah kami sembah dulu, dan kami akan menyembah apa yang kamu sembah? Sesungguhnya kami berada dalam keraguan, mengapa kami harus menyembah apa yang kamu sembah?" Nabi Soleh alaihi salam pun menjawab mereka, أدعوكم لعبادة الله الذي ينفعكم ويرزقكم. يا قوم، اذكروا إذ جعلكم الله خلفاء من بعد قوم عاد ومكن لكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين وجعل لكم الجنات والعيون وزروعا ونخلا كثيرة الثمر فاذكروا نعم الله عليكم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. "Sungguh, aku mengajak kalian semua untuk menyembah Tuhannya manusia. Aku mengajak kalian untuk beribadah kepada Allah yang memberikan kamu semua manfaat, memberikanmu rezeki, wahai kaum. Aku ingat ketika kalian mengikuti kaum Adal. Allah menjadikan kalian sebagai pemimpin dan menempatkan kalian di bumi, dan kalian menjadi orang-orang yang ingkar. Kalian juga memotong kayu-kayu di gunung, dan kalian menjadikannya rumah. Dan Allah telah membuatkan surga dan mata air, tumbuh-tumbuhan, dan kurma yang banyak, buah-buahan. Maka ingatlah atas nikmat yang telah Allah berikan kepadamu, dan janganlah kamu membuat kerusakan di bumi." اسمت يا رجل، فوالله ما أنت إلا رجل مسحور، وقد أثر السحر على عقلك فلا تدري ما تقول، وما أنت بنبي. قال صالح عليه السلام: يا قوم، إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون، ولا أطلب منكم أجرا على ذلك ولا أريد منصبا، إنما أطلب الأجر والثواب من الله رب العالمين. يا صالح، ما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية إن كنت من الصادقين. نعم إن كنت صادقا أظهر لنا. Salah satu dari kaum Samud berkata,
Diamlah kawan, karena Allah bersamamu kecuali orang-orang yang terkenal dan memiliki keajaiban lebih darimu. Oleh karena itu, kami tidak menginginkan apa yang kamu katakan. Dan apakah kamu seorang nabi? Soleh alaihissalam pun berkata kepada mereka, "Wahai kaum, sungguh aku adalah Rasul yang terpercaya, maka bertakwalah kepada Allah dan taatilah. Dan aku tidak meminta balasan atas itu, dan aku juga tidak menginginkan pertanggungjawaban atas apa yang aku minta. Dan pahala itu dari Allah, Tuhan seluruh alam." Berkata kepada Nabi Soleh, "Wahai Soleh, siapakah engkau, kecuali engkau adalah manusia biasa seperti kami? Maka datangkanlah ayat jika engkau adalah orang-orang yang benar." Kemudian kaum yang lain pun menjawab, Ya, beritahukan kami tentang kemukjizatan." قال صالح عليه السلام: وما هي المعجزة التي تريدون؟ أشار أحد الرجال نحو صخرة وقال: إذا استطعت أن تخرج لنا من هذه الصخرة الصماء ناقة فسوف نؤمن بك. نعم، على أن تكون ناقة ولودة، وأن تكون عشراء طويلة. وبدأ القوم يطرحون على نبي الله صالح صفات كثيرة لهذه الناقة على سبيل التعجيز. Kemudian Nabi Soleh alaihissalam pun berkata kepada kaum Samud, "Mukjizat apa yang kalian inginkan?" Kemudian salah seorang dari kaum Samud yang berada di dekat batu berkata kepada Nabi Soleh alaihissalam, "Jika kamu bisa mengeluarkan seekor onta dari batu ini untuk kami, sungguh kami akan beriman denganmu." Kemudian kaum yang lain pun menjawab, Iya, kamu jadikan onta dan anaknya, dan engkau menjadikan air yang mengalir panjang." Dan kaum itu mulai melempar Nabi Allah Soleh alaihi salam. Sungguh kaum ini bersikap sombong. قام صالح عليه السلام إلى مصلاه ودعا ربه أن يخرج ناقة من الصخرة، فاستجاب الله لدعاء نبيه، فخرجت الناقة من الصخرة الصماء أمام أعين القوم المشدوهين. Nabi Soleh alaihi salam kemudian berdiri dan berjalan menuju ke musolanya, dan beliau berdoa kepada Allah untuk dikeluarkan seekor onta dari dalam batu. Maka Allah pun mengabulkan doa dari nabinya. Kemudian keluarlah seekor onta dari batu itu di depan mata para kaum. هل تصدقون ما ترون؟ والآلهة إن هذا لشيء عجيب. آمنت برب صالح. لا يا أيها القوم، أنترك ما عبد آباؤنا وأجدادنا ونعبد رب صالح؟ لا والآلهة. Kemudian salah seorang dari kaum Samud berkata, "Apakah kalian percaya dengan apa yang kalian lihat?" Kemudian salah seorang lagi menyambut, "Dia sungguh adalah sesuatu yang mulia." Kemudian salah seorang lagi berkata, "Aku beriman kepada Tuhan yang soleh." "Tidak, wahai kaum, apakah kita akan meninggalkan dan memperbaharui apa yang ayah-ayah kita dulu sembah dan kita menyembah Tuhan yang soleh?" Kemudian salah seorang dari kaum pun menjawab, "Tidak, wal alihah." قال صالح عليه السلام لقومه: يا قوم، هذه ناقة الله لكم آية، فدعوها تأكل من نبات الأرض ودعوها تشرب من البئر يوما. إننا نشرب من لبنها، فلا يعقل أن نقتلها، وإلا حل بنا عذاب أليم. Nabi
Shaleh alaihi salam pun berkata kepada kaumnya, "Wahai kaum, ini adalah seekor ontanya Allah untuk kalian sebagai sebuah ayat. Maka biarkan dia makan dari tumbuh-tumbuhan di bumi, dan biarkan dia minum dari sumur suatu hari nanti." Kemudian salah seorang dari kaum berkata, "Sesungguhnya kami juga minum air susunya, jadi kami tidak mungkin membunuhnya, dan kecuali kami memerah susunya itu merupakan siksaan yang besar." أتؤمنون بأن صالح مرسل من ربه؟ نعم إنا به مؤمنون. وإنا بالذي آمنتم به كافرون. يا قوم يجب أن نقتلها ونستريح منها، فقد شح ماؤنا بسببها. نعم يجب أن نقتلها ونستريح منها. وهل قتلوها يا جدي؟ اجتمع 9 رجال كانوا من أكثر الناس إفسادا في الأرض لقتل الناقة. Kemudian para kaum bercakap-cakap. Salah satu kaum berkata, "Apakah kalian percaya kepada Soleh, orang yang dikirim oleh Tuhannya?" Kemudian salah satu dari seorang kaum lagi menjawab, "Ya, sungguh dengannya mereka beriman." Kemudian salah seorang lagi menjawab, "Hahaha, dan apa yang kalian percaya adalah sebuah kekafiran." Dan salah satu dari kaum lagi menjawab, "Wahai kaum, kita harus membunuhnya, dan aku siap mendapat balasannya. Sungguh kita kehilangan tujuan kita sebab onta itu." Dan pada suatu hari berkumpullah laki-laki tersebut. Berkumpullah kaum. Mereka kebanyakan dari orang-orang yang telah diberi petunjuk di bumi untuk membunuh onta itu. وقاموا بعقرها فأصدرت رغاء كبيرا ولحقوا بولدها الذي هرب إلى أعلى الجبل ورغى 3 مرات حزنا على والدته، ولما تمكنوا منه قتلوه. عرف صالح عليه السلام ما اقترفت أيديهم من جريمة بشعة، فقال لهم: تمتعوا في دياركم 3 أيام وسيأتيكم العذاب بعدها، إنه وعد من ربي صادق غير مكذوب، جراء قتلكم للناقة. ألا قد مضى يوم من الأجل. وفي اليوم الثاني وهو يوم الجمعة كانت وجوه القوم محمرة، فلما أمسوا تنادوا: ألا قد مضى يومان من الأجل. وفي اليوم الثالث وهو يوم السبت صارت وجوههم مسودة، فلما أمسوا تنادوا: ألا قد مضى الأجل. فلما أشرقت الشمس جاءتهم صيحة من السماء من فوقهم ورجفة من أسفل منهم، ففاضت الأرواح وزهقت النفوس، وكانوا عبرة لمن جاء بعدهم. Para kaum berdiri dan membunuh seekor onta itu, maka keluarlah roh yang agung, dan begitu juga anaknya yang bersedih sambil berlari menuju ke atas bukit. Dan onta itu berkedip 3 kali meratapi anaknya, dan mereka pun berhasil membunuhnya. Kemudian Nabi Shaleh alaihi salam pun mengetahui akan hal itu. Tangan mereka pun dibelenggu untuk tidak berbuat kejahatan kepada manusia. Tangan mereka pun dibelenggu. Dan Nabi Shaleh alaihi salam berkata kepada mereka, "Bersenang-senanglah kalian di rumah kalian selama 3 hari, dan akan datang kepada kalian suatu azab setelahnya. Dan itulah janji Allah untuk orang-orang yang berbuat jahat, karena kalian membunuh seekor onta. Telah berlalu 1 hari dari kematian seekor onta, dan pada hari kedua, dan hari itu adalah hari Jumat.
Wajah para kaum itu tatkala menjadi kemerah-merahan. Mereka memanggil-manggil, mereka berteriak-berteriak tentang 2 hari yang lalu dari kematian seekor onta. Dan pada hari ketiga, dan hari itu adalah hari Sabtu, tampak wajah mereka menjadi menghitam. Mereka berteriak tentang kematian seekor onta beberapa hari yang lalu. Pada saat itu, matahari bersinar terang, dan datanglah kepada mereka suara yang mengguntur dari langit, dari atas mereka, dan bergetarlah dari bawah mereka. Dan tanah pun meluap jiwa-jiwa mereka, dan itu merupakan sebuah pelajaran bagi orang-orang yang berbuat kejahatan. Mungkin hanya ini yang bisa saya sampaikan, kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.